chifukwa mumayankha mapemphero anu. Ndikupemphera president wina aliyense amene sakuyenera kulamulira ku dziko lanu la Malawi, Ambuye asawine chaka cha 2025. Nzeru ina iliyonse imene angagwiritse ntchito ya umunthu yolepheresa chifuniro chanu, Ambuye muyidodomese nzeru imeneyo. Nambala ina iliyonse yodusa pa kompyuta kuwerengedwa kunja kwa zisankho, Ambuye adodomeseni. MP wina aliyense amene sakuyenera kusogolera anthu anu asawine. Ena nkhope zawo zili kwa nsing'anga, ena zili ku sataniki, ena kumasenga kukonzekera kuti wina wake akadodome pokuvota. Koma ndikupemphera kuti masenga ena aliwonse, nyanga ina iliyonse siyipita nawo pa ballot paper. Ndikupemphera chisomo chanu Yehova, chifukwa ndinu Mulungu amene munalenga Burkina Faso, ndinu Mulungu amene munalenga Zambia, ndinu Mulungu amene munalenga Tanzania, ndinu Mulungu amene tikupembeza kuno ku Malawi. Yehova, aliyense ogwiritsa ntchito luso lake kufuna kusokoneza cholinga chanu ku dziko la Malawi, Ambuye amene yoyo afe. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli mu nthawi ya Zolowere, mu nthawi ya Zolowere, Zolowere na ruralization. Muli bwanji adaliso Zolowere kumene muliko. Apano kandi tinene kuti achimwene ano akukupasani moni a Victor Zolowere amene ali ku Luchenza akupereka moni. This is Comrade Tanywa Barry Pop FM. Ndikubweraso chigawo cha kumadzulo. Ndikufuna mumudziwa Malawi kabambe amene akuzitcha kabambe daliso Zolowere. Ndikufuna mumudziwe ena chifukwa mafunso kuti abambo awo analaphunzitsi kuti nde ndikufuna ndikuwuzeni kumene kunali kumaphunzitsa abambo awo iwo azolowerewa. This is Comrade Tanywa Barry Pop FM. Munthu akayamba zopusa kumanyoza akulu, kunyoza mkulu Baibulo ndi chimo. Nonse amene muzinyoza achikuliro mziko mwatu, muzikhala pa mavuto. Amalawi chigawo chino cha kumamawa sinadze ndi nkhani zambiri yayi. Ndangofuna ndingokuwuzani kunena kuti ndibwera ndi nkhani yawa amene akuzitchaka adaliso kabambewa. Tikufuna kuti mwadziwe. Ende ndikufuna ndikuwuzeni kuti chipani cha UTM chimene chicha akubanja alibe nacho ntchito. Chifukwa chonoti chipani chicha chatengedwa sopano ndi mapalpeti a MCP. UTM panopa ikutumikira MCP. Akabambe alandira 120 million kuti azimunyoza Peter Mutharika. Ena aja ndamene aja analandira ka 2 billion kawo kuti azinyoza Peter Mutharika. Akanakhala anzeru anthu awiriwo. Mmesa akanapanga ujeni mgwirizano waiwo wina akhale president wina akhale vice president. Koma chikwa akanika ndi chani? Chifukwa aliyense akufuna kukhala president. Nde chifukwa chonoti sakufuna kulolerana, alolera kugwirisidwa ntchito. Ndelero aujeni azolowere akatenga 120 million. Munthu amene yoyo angazafufuze za imfa ya Chilima. Ndikufunseni inuyo Amalawi, inuyo akubanja kwa Chilima, Zolowereyi angazakhale ndi nthawi yomati azizafufuza nkhani ya Chilima. Anyamata amene akugwira ntchito ndi MCP
akondwani na nkhumwa, azolowere komanso anzawo enawo akukupina. Sizikuthandizani, tumikirani Amalawi, musatumikire munthu, chifukwa tu zipani zimenezi chimene chikupanga iwo chikutumikira chakwera. Mmalo motumikira Amalawi ndiye masupporters azipani momwe kuti mmuze mtsogoleri wanu kunena kuti koma kumene tikulowera kundi njira yabwino, ndiye mungoomberanso m'manja, mungombera m'manja pa zinthu zimene sizipindula, zimene Malawi wina aliyense sapindula. Munali kunja kwa boma zaka 5, mwamoti mupite mkati mwa bomamu mukufunanso mukakhale sukunja. Chabwino ngati muli anzeru, chabwino ndikufunseni, Peter Mutharikayi waipa. Ngati muli anzeru, bwanji osakapanga ubale ndi Mai Joyce Banda? Ngati muli anzeru kunena kuti cholinga chanu ndichofuna kupulumutsa Malawi, ngati mmene alili Mai Joyce Banda akapita pa msonkhano simumva kumtukwana Mutharika, angopita kungonena pofundo zawo. Apita Mutharika simuzamva akunyoza, kamwe yapita Mutharika kaya mwina ndi magona, sinaimvepo kamwe yapita Mutharika ikunena tupere muluzi, sinaimvepo kamwe yapita Mutharika ikunena kabambi. Koma chikuchitika ndi chani achinyamata inu? Mwajesedwa chani kweni kweni? Ndendi kuti ngati muli achinyamata anzeru amene cholinga chanu ndikufuna kukhala president, ndikuatumikira Malawi, bwanji osapanga ubale pawiri panu ndikunena kuti TFAyo poti tikusalidwa? Simukuti mukusalidwa, ife tikusalidwa, DPP akutikana. Bwanji osapanga ubale pawiri panu, muendere limodzi, muone kuti ndi anthu ochuluka bwanji amene akusatireni. Ndizomvesa chisoni kwambiri, ndizomvesa chisoni. Amalawi tiyeni kumene kwayang'ana maso athu kukhale kumeneko. Zinazi zitichedwesa izi ndechikhawo chakumama kuno. Ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti Mai Joyce Banda ali ndi misonkhano yoyimayima mulilongwe. Ndendamva Agape Khombe ndi anzawo akukonza maupo onena kuti akufuna azimusatira mayi ameneyi ampange chipongwe. Mai Joyce Banda kumene muliko inu a DPP ndikupempheni aujeni Sulaimane komanso Sulaimane komanso wankulu wa chitetezo ku DPP achisale, ndikupempheni tatithandizirani kuniteteza mayi kuti asapangidwe chipongwe. Ili langokhala pempho langa ino a DPP, onesani chikondi chanu pa mayi ameneyi. Ndangomva kamphekesera inu nonse amene mmafunsa mafunso kuti kodi nanga amayi wa bwanji. Ndangomva kamphekesera, ndiye tikaona kamphekesera kuti kakwaniritsidwe. Ndiye ndikuti Mai Joyce Banda ali ndi misonkhano yawo yoyendayenda mulilongwemo. Ndiye ndamva ena akatulusa ujeni dambwe la nyawu kuti lisokoneze kuyenda kwa Mai Joyce Banda mtauni ya Lilongwe. Mungogwira kule wankulu mmozi mumthire petulo mmuyasi muone ngati zinazo zibwere. Nde paliso Agape Khombe omwewo amaimba telefoni kumaimbira azisogoleri azipani kunena kuti ine ndine mtanyiwa, ndikudwala, ndikufuna thandizo lanu. Ndikufuna ndikuwuzeni
azikuluakulu onse azipani nambala yanga ali nayo. Nde ino amene mukumayimbira pali wina akundimvesa chisoni. Wina akundimvesa chisoni amene ndimantenga ngati ndinzanga. Koma anthu atanditumizira manambala, pali manambala 4 amene anthu mukumayimba kunena kuti ine Mtanyiwa ndikudwala, ndili kuchipatala, ndachita ngozi. Mukumayimbira azisogolera chipani. Ena mmamuyimbira ino kichihana kumampempha thandizo muzina la Mtanyiwa. Ena mmayimbira Asulaimani muzina la Mtanyiwa. Ina Malawi ndili moyo, ndili gwa. Ndipo Asulaimana msonkhano umene ukhale kulilongweko. Ndikhale ndili komweko muzango afusa anthu kuti timuzuse Comrade Mtanyiwa muone. Chifukwa ndizakhala ndili kumsonkhano komweko. Ulendo uno ndili kumasintha la mulungu lino a Malawi. APM ali pa masintha akufuna aisokoneze Lilongwe. Pali dambwera kuti likutulusidwa zinyawu, pali dambwera kuti likutulusidwa zinyawu, pali dambwera kuti likutulusidwa zinyawu. Cholinga atakasokoneze msonkhano wa kumasintha. Kaya ngati muti mulimbe Comrade Mtanyiwa pali Mpopo FM. Congress Party kikao yapo cha za kujitekeleza wazama wa 4,900 kitawanda kikao cha Congress Party. Kwa hiyo hivi maita UTM manifesto yao kifata ufumene kifanya kufuna kujali wose yao aspects pindu bazibera abalima tubagala tsinsa mjengwa tereretsa kukali 4,295 Tusabuki, simana sikichike, hapo tikapanga kampeni Malawi Congress Party, kikao yapo cha za kujitekeleza wazama wa 4,900 kitawanda kikao cha Congress Party. Kwa hiyo hivi maita UTM manifesto yao. Abinama ikanisa fereleza kumalawi kuno tima mjiwa. Tima landed cost ya fereleza obwera kuno. Simene tinachita kunoku kuononga vantu vakuno kumidzi. Mugamba ife tikunena kuti fereleza lichisa mtengo 4,000 nkantu. Tikunena zoona hadi zimenezo zichitika. Hapo tikapanga kampeni Malawi Congress Party, kikao yapo cha za kujitekeleza wazama wa 4,900 kitawanda kikao cha Congress Party. Kwa hiyo hivi maita UTM manifesto yao. Tumbala fereleza licha 4,000 nkantu, wamene palikuinonwa. Hapo tikapanga kampeni Malawi Congress Party, kikao yapo cha za kujitekeleza wazama wa 4,900 kitawanda kikao cha Congress Party. Kwa hiyo hivi maita UTM manifesto yao. Ngakale kuna mwera amalima waseducha wakanocheka tuli kuti amalima vantu kuliminda kunzaka yabwino ikofunika kuti fereleza asike mtengo kwalise tumbalafikire peuchuli 4,000 nkantu sitamiza kuti anthu akulema tsogolo kumadi adinga akapu kwa tsiku zikhalensi zonse dinga tinthano kapena maloto kumazoonadi ine ngachilima kagwiza titumbule ulimi alimi asikula fereleza mochipa 4,000 tumbala
chichireke ichi chekulisikaniza kukulangari nezenze Sabona Simastere. Buenos Sabona Smastan Pellegrino. MCP anthu amene mwakonza kuti mwatumize ku Phalombe, anthu amene mwakonza kuti mwatumize ku Phalombe akabere mavoti. Ndikudikira siku limene muti mwatumize anthu aja kupita ku Phalombe. Ine ndauza anthu aku Phalombe kunena kuti pitani kwakuti kukugona anthu akuti mukangofikira kwa amenya olo musafuse mungofikira kwa amenya chifukwa abwera kumeneko kuzasokoneza voti yanu. Pali anyamata ena amene anasokoneza zisankho 2020 kudowa, amene anakabera kudowa kunakapezeka kuti anthu ochuluka kwambiri avotera. Chiyambireni kuponya mavoti mu dziko la Malawi anthu amene amasokoneza chisankho kudowa, wina akutumidwa ku Phalombe, wina akutumidwa ku Mangochi. Ndikufufuza kuti winayo akutumidwa ku Mulanje. Ndikuwuzani anthu nonse akumulanje, anthu nonse aku Phalombe mukhale okonzeka. Ndikangonena kuti pogonera pa wakuti pali anthu akuti mukathane nawo. Kukakagweri ya 30 ndetale center yapangidwa kale yobera chisankho. Kunyumba kwa Amuwanga kukupangidwa tale center ina. Kunyumba kwa Valentino Phiri kukupangidwa tale center ina. Cholinga akuti ateteze imfa ya Achilima. Imene ichatu palibe kuiteteza. Imfa ya Chilima kulibe kuiteteza. Imene ija munamupha Chilima uja. Ndipo Amalawi nthawi imene achakwera amatuuza kunena kuti maripoti tizikupasani in 4 hours. Nthawi imene ija anali akuphwanya ndege, anali akuiphwanya ndege, anthu aja atamaliza kuwapha ndiye kunali tsopano kuphwanya ndege kuti isaoneke mwe ngozi koma tsoka ilo ngozi inakavula sokosi ya Chilima, ngozi inakanchosa Chilima zovala zake zonse ndikumvazika ovololo. Ngozi yakuti ya ndege pa dziko lapansi inayamba kupanga zimenezo. Ngozi yoyamba pa dziko lonse lapansi. Muyankha mulandu wa Valentino Phiri, mayola muyankha mulandu whether you like or not. Ma warrant of arrest amene mwandipangira ineyo zenje limenelo mukukalowamo pa 16 pa 17. Peter Mutharika akuwina, Mai Joyce Banda akuwina. Matale center onse amene mwakazikisa ndikhala ndikuwauza Amalawi pena pali ponse kuti adziwe pakuti pali tale center ya Chinyengo, pakuti pali tale center ya Chinyengo, pakuti pali tale center ya Chinyengo. Pano mwaika tale center kunyumba kwa Valentino Phiri, mukuika tale center kunyumba kwa Amuwanga, mwaika tale center ku area 30 ku police mess, mwaika tale center kumene kukuli amenda police amene akulondera daily. Lero folo alondera, mawa folo alondera, lero folo alondera, zonse tikuzidziwa. Kulibe kuwina chisankho, kulibe simuwina chisankho, simubera chisankho. Ngati mulungu wake amene analenga dziko la Malawi ala amene yoyo simukuwina chisankho, akhale mulungutu wa ku Israeli kumene mmadalira inuko. Koma ngati mulungu wake analenga anthu aku Malawi amene analenga Shadrach, Meshach ndi Abednego, amene anapulumusa mu ng'anjo ya moto,
MCP simukuwina akakhala nzimayo yangoenda ata ali maliseche iyi ndakuyesesa kuyankhula zoziteteza sizitheka. Amalawi osakavotera chisoni, osakavotera kuti awa ndakwathu ayi walephera kutithandiza zaka 5 ndezaka 5 zina zafuna atiphe atigulise chibale chipembeso. Mulibanja 70 day, mulibanja 70 day, mulibanja chinyamata osa AY Zolowere mwamuona Zolowere ndili pamalamulo pamakwasa, ndili pamalamulo pamakwasa chinalinda aphunzisi athu a sports anala Zolowere. Lero wina kuti ine ndine Dalisoka Bambe tikumane mazulo ano Rimpopo ndi Comrade Tajiwa.